Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia loto māfana tau taha kotoa pē ki heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. Pongipongi Tuʻapulelulu foki eni, ʻaho 5 ʻo Sānuali ʻo e 2017, pea fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, ko fē ha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ke meʻa mei ai. Ta toe kau fakataha ʻi heʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni, fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina ho fāmili, pea tāpuekina pea mo hoʻo moʻui, pea fakatauange pē maʻu ha ʻaho lelei pea mo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Ko e laveʻi pē ko e uike ni foki, ko e uike ni ʻo e lotu, uike haʻamo eni ʻo e taʻu 2017, ʻi he ngaahi siasi lahi ʻo e community Tonga, ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope. Ko e lotu pongipongi, kae ʻumaʻā foki ʻa e lotu efiafi. Pea tau fakafetaʻi lahi ʻaupito ki he ʻEiki, ko hono lotua mo hono hapai ʻa e fonua, ʻa e siasi, ʻa e community, ʻa e fāmili, ki he taloni ʻo e kelesi ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he ʻaho ni, kae ʻumaʻā e uike mahuʻinga ʻoku tau ʻi ai, ko e uike ʻo e mālohi, ko e uike ʻo e lotu, pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ki he pongipongi ni, tau toe foki mai pē ki he lēsoni ʻaneafi ʻo fakaʻosi muʻa. Tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, pea ko e 10 ko ia ʻo e vahe, veesi hono 38 ki he veesi ko ia ʻa hono 40. Lēsoni tatau pē ia ʻaneafi ka tau fakaʻosi muʻa ʻa e lēsoni ko ia. Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, pea ko e vahe hono 10, veesi 38 ki he veesi ko ia ʻa hono 40. Veesi 38 te u lau atu ʻi he liliu paaki motuʻa, pe ko e liliu ko ia ʻa Tōmasi Uesi. Koeʻuhi ko e fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi, ʻa ia naʻe faʻa feʻaluʻaki ʻo fai lelei, mo ne fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo, he naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e kau fakamoʻoni ʻa kimautolu ʻo e meʻa kotoa pē naʻa ne fai ʻi he fonua ʻo e kakai Siu, pea ʻi Selusalema, ʻa ia naʻa nau tāmateʻi ʻi he tautau ʻi he ʻakau. Pea naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho tolu ʻo fakahā lahi ia. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē ni hono fakalea, ko e fakapulipuli ki he moʻui lavameʻa. Successful life, ē? Ko e fakapulipuli eni, ko e secret eni ki he moʻui ikuna, ki he moʻui lavameʻa. He ʻoku ou tui ko e 2017 tau fakaʻamu ke tau hoko ko e kakai moʻui ikuna, moʻui lavameʻa, ē? ʻOku success ʻetau meʻa kotoa pē te tau fai ʻi he taʻu ko eni 2017. Ko ha ngāue, ko ha pisinisi, ko ha fāmili, ko ha siasi. ʻOku tau fiemaʻu ke ola lelei, ē? Ke lavameʻa, ke ikuna. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu ke mate, ke tō kovi, ola kovi. Tatau pē ki he ako ʻetau fānau, nofo fāmili, siasi. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau vīsone, ko ʻetau dream, ko ʻetau misi ia ki he 2017. Hangē pē ko e ngaahi pōpoaki talamonū ʻo e 2017, ʻofa ke mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia mo kelesiʻia. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakapulipuli eni, ke tau ikuna, ke tau lavameʻa, ke tau fai meʻa lahi ki he puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko hono fakapulipuli eni ʻe kāinga Kalisitiane, ʻa e mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e tauhi ki he ʻOtua, pea mo e tauhi angatonu ki he ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ia ʻi he fonongaʻanga pea mo e kamataʻanga ko ia ʻo e taʻu ko eni. Ko e fakapulipuli ʻo ʻetau moʻui ikuna ko ia ki he ʻEiki. Ko e mālie ʻetau vakai ki he fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita heni, ʻi he fale ko ia ʻo Koliniusi, ʻa e tō atu ʻa e lavameʻa ʻa Sīsū. Pea ʻoku tau fakatokangaʻi leva heni, feilaulau pē he ko Sīsū ko e mōtolo. ʻI he Sione 14 veesi hono 6, ko au pē ko e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Pea ko Sīsū ko e foʻi mōtolo, pe ko e faʻifaʻitakiʻanga ia ʻoku tau muimui ai ki ai. Pea tau vakai ki he foʻi fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita ʻi he fale ʻo Koliniusi, ʻoku ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ʻa e lavameʻa pea mo e ikuna naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e tāpuaki lahi moʻoni. Ko e veesi hono 38 eni te u toki fakaongo atu, ko e liliu eni ko ia ʻa Tōmasi Uesi, paaki motuʻa. Koeʻuhi ko e fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti, ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi. Ko e kiʻi tokanga ki he foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita heʻene fakamatala. Naʻe fakanofo ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kiʻi taʻofi pē ai. Tā ko e foʻi founga eni naʻe tō atu e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻi māmani. Fielau ʻene lavameʻa, fakamoʻui mahaki, malanga, tō atu e muimui ʻa e fuʻu kakai. Tā ko Sīsū naʻe fakanofo ia ʻe he ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē naʻe fakanofo ai ko ē ʻe he ʻOtua, naʻa ne fakanofo ʻaki ʻe he ʻOtua ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi. Ko e ongo meʻa ʻe ua. Naʻe fai ʻaki ko ē ʻe he ʻOtua hono fakanofo Sīsū. Fakanofo ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e mālohi. Excuse me. Fakanofo ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻa ku ʻosi talanoa pē kimuʻa ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e kau taulaʻeiki, ko e kau palōfita, pea pehē foki ki he tuʻi. ʻI he Fuakava Motuʻa naʻe tākai ʻaki e lolo. Ko e lolo makehe ʻaupito ia. Naʻe tākai ʻaki nautolu ʻaki e lolo, pe ko e pani, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga e lolo ko e pani. ʻA ia ko e tuʻi, ko e taulaʻeiki, ko e palōfita. Ko e taimi ʻoku fakanofo ai ha taulaʻeiki pe ko ha tuʻi pe ko ha palōfita, kuo pau ke lilingi ʻa e lolo. Ko e mālie ko e foʻi fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita heni, talamai, naʻe fakanofo he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi. Wow. Pehē ka talamai naʻe fakanofo he ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ka naʻe fakanofo ʻaki hā? ʻAki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e pani. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku tau kau ki ai, pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku fakanofo ai kitautolu ki he ngaahi lakanga. Pea ko e meʻa lelei ʻoku hilifakinima, pe ko e hā e ngaahi ouau ʻa e ngaahi siasi ʻoku tau kau ko ē ki ai. Hono fakanofo ha taha ki ha lakanga, sētuata, tīkoni, tokoni faifekau, pīsope, faifekau, palesiteni, ko e hā e faʻahinga tuʻunga ʻoku tau, pe ko e hā e faʻahinga ouau, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e meʻa lelei, ko e hā e faʻahinga ouau e siasi ʻoku tau kau ko ē ki ai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e taimi ʻoku fai hono fakanofo kitautolu, ʻuluaki, ʻoku mahuʻinga ke fakakau mai e ʻOtua ʻi hono fakanofo kitautolu. He ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ia ʻoku fakanofo kitautolu, ka ʻoku ʻikai ke kau e ʻOtua ia ʻi he foʻi fakanofo ko ia. Ko e meʻa ʻoku mālie he foʻi fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Pita heni, talamai, naʻe fakanofo ʻe he ʻOtua ia ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke fakanofo ia he kau taulaʻeiki lahi. Naʻe ʻikai ke fakanofo he kau Fālesi mo e kau Sātusi ʻo fakatau mai lotu e kau Siu. ʻIkai. Ko Sīsū ia is a special man. Ko Sīsū ia naʻe fakanofo ia ʻe he ʻOtua. Oh, hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. ʻOku fiemaʻu ke fakakau mai ʻOtua ʻi hono fakanofo kitautolu. He ʻoku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku fakanofo kitautolu he tangata ka ʻoku ʻikai ke kau e ʻOtua ia ai. ʻOku fiemaʻu ʻuluaki ke fakanofo kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻuluaki. Ua, ʻoku fiemaʻu fakanofo kitautolu ʻaki e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e pani, ko e ʻoire, ko e anointing ia. Fakanofo kitautolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e hā? Pea mo e mālohi. Ko e ongo foʻi character ni ʻe ua ʻoku fiemaʻu ia ke fakanaunau ʻaki kitautolu ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku fiemaʻu ke fakanofo kitautolu ʻaki e hā? Holy Spirit, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ko e lolo ia, pe ko e pani, pea ko e ola ko ia ʻoku hā? Mālohi. Wow. Ko e foʻi mālohi ko eni ʻoku ʻuhinga ko e mālohi fakalaumālie, mālohi ʻaupito, ʻaupito fakalaumālie. Mālohi he lotu, mālohi he lau folofola, ko e mālohi he laumālie. ʻOku fiemaʻu ke tau hoko ko e kakai mālohi ʻaupito, ʻaupito, strong and courageous. Mahuʻinga ʻaupito ia. Naʻe makehe ʻa Sīsū he naʻe fakanofo ia he ʻOtua ʻaki ʻa e Holy Spirit, pea mo e hā? Pea mo e mālohi. Ko e hoko atu eni pē. Mo e mālohi. ʻA ia naʻe faʻa feʻaluʻaki ʻo fai lelei, mo ne fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo, ē? Pea feʻaluʻaki fano ʻa Sīsū, ko e fakamatala eni ʻa Pita ko ia, pea feʻaluʻaki holo ʻa Sīsū ʻo fai lelei. Wow, hū mei he fale ki he fale, mei he kolo ki he kolo. Feituʻu kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa Sīsū, hoʻo lau ʻa Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, naʻa ne feʻaluʻaki fano ʻo fai lelei. Wow, hallelujah. Tā neʻineʻi ke ʻalu ʻo fai lelei koeʻuhi he naʻe fakanofo he ʻOtua ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni mo e mālohi. ʻOku ne mālohi, iviiviʻia, kakato. ʻA ko e fakalea ko e taha naʻe well trained ʻa Sīsū. Pea naʻe feʻaluʻaki fano, ko hono moʻoni fonu moʻoni ʻene hōfanga hau. Hū mei he kolo ki he kolo, feituʻu mo e, toʻo atu e mana mo e meʻa fakaofo ko e kamalanga, toʻo atu, ʻe kāinga, ʻoku mahuʻinga ke tau feʻaluʻaki holo, fai lelei. Fakafetaʻi, ʻalu mei he kolo ki he kolo, fonua ki he fonua, feituʻu ʻoku tau ʻi ai, tala atu e toʻo atu ʻetau hoko e tāpuaki ki he fāmili, ki he fonua, ki he siasi, vetevetengataʻa, ʻa e anga e feohi, ko e faʻahinga tāpuaki mo e faʻahinga fakakoloa, naʻe feʻaluʻaki ʻa Sīsū ʻo fai lelei. Naʻe ʻikai ke feʻaluʻaki holo ʻo fai kovi. ʻIkai, naʻe feʻaluʻaki holo ʻo hā? ʻO fai lelei, ʻulungaanga lelei, fai e meʻa lelei. Haleluia. ʻAlu mei he feituʻu ki he feituʻu, hū mei he fale ki he fale. ʻOku totonu ke tau fakahoʻata ʻa Kalaisi, ko e kakai fai lelei. ʻIkai ke ngata ai, te tala mai leva ʻe Pita heni. Pea ne hanga leva ʻo fakamoʻui ʻa kinautolu kotoa pē naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo. Talamai, naʻe tokolahi naʻa nau moʻua e ngaahi mahaki fakasino, moʻua ʻi he ngaahi ivi ʻo e tēvolo, ʻa ia ko e puke fakatēvolo. Pea ko e meʻa ʻoku fakamatala ʻe Pita heni, talamai naʻe hanga ʻe he tēvolo ʻo fakamālohiʻi kinautolu. Kae fakafetaʻi naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakatauʻatāina kinautolu. Hanga ʻe he tēvolo ʻo fakamālohiʻi ʻo force kinautolu. Kae haʻu ʻa Sīsū ʻo deliver kinautolu, fakatauʻatāina kinautolu, pea mei he mālohi ʻo e tēvolo. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku tau maʻu ha ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, ko e tokotaha ia ʻoku mālohi ange ia ʻi he ivi ʻo e tēvolo. Ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga ʻo haʻi kūmoa hoʻo moʻui, pea ke pōpula he taʻu lahi ki ai, ʻoku ʻi ai e tokotaha ko Sīsū Kalaisi hono huafa, ʻoku mālohi ange ia ʻi he mālohi ko ia ʻo e tēvolo, mālohi ʻo Pelisipupe. Pe ko e hā e faʻahinga ivi ʻo e tēvolo mo e laumālie ʻuli mo e mahaki fakasino, pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fetauaki pea mo ia, ʻoku ʻi ai e tokotaha ʻoku toe mālohi ange ia, stronger ʻI he tokotaha ʻoku ne hanga ʻo haʻi kūmua hoʻo moʻui ko Sīsū Kalaisi ia. Pea talamai leva ʻe Pita, naʻa ne hanga ia ʻo fakamoʻui ʻa kinautolu naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo, he naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi sitapa mahuʻinga taha ia. He naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Fielau ʻene lavameʻa, fielau ʻene ikuna, fielau ʻene tō atu, ʻene ikuna he ngaahi tapa kehekehe ʻo e moʻui. He naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi leipolo ia ʻoku fiemaʻu ki hoʻo moʻui he 2017. Tā neʻineʻi ke tō atu ʻa e moʻui ʻa Sīsū ʻi māmani, he naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Oh, haleluia. ʻOku totonu ko e leipolo ia kiate koe pea mo au. Naʻe ʻiate koe ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻiate koe ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻiate au ʻa e ʻOtua. He feituʻu kotoa pē ʻoku tau fononga ai ʻi he 2017. Tō atu e moʻui ʻa Sīsū, ʻene ngāue ʻi māmani, he naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. 39 ē. Pea ko e kau fakamoʻoni ʻa kimautolu ʻo e meʻa kotoa pē naʻa ne fai he fonua ʻo e kakai Siu, pea ʻi Selusalema. Ko kimautolu, tala leva ʻe Pita ki he fuʻu kakai ko eni he fale ʻo Koliniusi. Ko kimautolu, ko kimautolu, ko kimautolu e kau fakamoʻoni, kau eyewitness ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū he fonua e kau Siu pea ʻi Selusalema. Tala leva ʻe Pita, ei, ko kimautolu naʻa mau sio tonu, sio mata ai. ʻOku ʻikai ko haʻamau fanongo talanoa. Naʻe ʻikai ke tala mai ʻe ha taha, naʻe ʻikai ke mau lau ʻi ha tohi, ʻikai. Naʻa mau sio mata ʻi he fakaofo ʻo Sīsū. Ko Pita eni, ʻa ia naʻe kau ko ē he kau ākonga ʻa Sīsū. Ko Pita eni ko ʻene fakamatala, naʻa mau sio mata he mana mo e meʻa fakaofo. Naʻa mau sio mata he meʻa ko ē naʻa ne fai. Oh, haleluia. ʻOku ʻikai ko haʻamau talanoa, talanoa fananga eni. Ko ʻemau sio mata. Naʻe feʻaluʻaki fano ʻa Sīsū ʻo fai lelei. Tō atu ʻene fakamoʻui e mahaki fakasino. Tō atu ʻene fakamoʻui ʻa e kakai naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo. Naʻa mau mamata tonu ki hono fakanofo ʻo Sīsū ʻaki ʻa e ivi ʻo e Laumālie pea mo e mālohi, ʻe kāinga. Oh, haleluia. Pea ʻoku ou tui ko kitautolu ko e kau fakamoʻoni kitautolu. Tō atu e mana mo e meʻa fakaofo ʻoku fai ʻe he ʻEiki. Ko kitautolu ko e kau fakamoʻoni, ko e kau witness. Ko e kau fakamoʻoni kitautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Fē pē feituʻu ʻoku tau tonu ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni mālohi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku tau vete ʻa Sīsū mo hono mālohi mo hono ikuna ʻi he feituʻu kotoa. ʻOku lelei ʻoku fakaofo ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe kāinga. Fakaʻosi veesi 39 pea tala mai, ʻa ia naʻa nau tāmateʻi ia ʻi he tautau ʻi he ʻakau. Wow. Feʻaluʻaki fano ʻa Sīsū ʻo fai lelei, ʻiate ia ʻa e ʻOtua, pea ne fakamoʻui ʻa e fuʻu kakai naʻe fakamālohiʻi ʻe he tēvolo. Pea ko e fakaʻosi leva tala mai, pea naʻa nau hanga ʻe nautolu ʻo tāmateʻi, ko e fakaʻosi veesi 39, naʻa nau tāmateʻi ia ʻi he tautau ʻi he ʻakau. Wow, ko ʻeku fifili, nau tāmateʻi ʻa e tama naʻe ʻalu holo fai lelei. Nau tāmateʻi e tokotaha naʻe fakanofo ʻaki ʻa e pani ʻo e Laumālie mo e mālohi. Nau tāmateʻi e tokotaha naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Kae takai holo pē e kau faikovi, ē? Fakaofo moʻoni. Nau tāmateʻi, hanga he kau Siu ʻo tāmateʻi ʻa Sīsū. Tutuki ʻa e tokotaha naʻe fai lelei. ʻE kaungā Kalisitiane, fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua, he ko ʻene kelesi ʻoku hulu ʻānoa mo ʻetau ngaahi moʻui. Ko Sīsū naʻe ʻikai ke totonu ia ke pekia. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakatokangaʻi, ko siʻene fai lelei naʻe tuʻunga hono tāmateʻi. Ka naʻe ʻi ai e kakai naʻe tonu ke tāmateʻi. Manatuʻi ko hono tautau ki he kolosi, ko e tautea mate ʻa e kakai faikovi. Feʻaluʻaki holo ʻa Sīsū ʻo fai lelei. Pea nau hanga leva ʻo tāmateʻi ʻa e fai lelei. Fai e taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa fai ngaahi ngāue lelei. Pea hoko e foʻi ngāue lelei ko ia ko ha meʻa ke iku ke tāmateʻi ai kitautolu. Ko Sīsū tofu pē eni ia. Naʻe tāmateʻi he funga ʻene māʻoniʻoni mo ʻene angatonu. Tāmateʻi ia he kakai. Koeʻuhi ko e loto kovi, ko e meheka. Ko e faʻahinga natula pehē, naʻa nau hanga ai ʻo tāmateʻi ia ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Kae fakafetaʻi, ʻoku fengāue fakataha pē meʻa kotoa ke lelei. Hoko hono tāmateʻi, ke fakakakato ai e palōfisai, pea hoko ʻene pekia, ke fakamoʻui ai koe pea mo au, pea fakamoʻui ai kitautolu. Veesi hono fakaʻosi ko e 40, pea naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho ʻe tolu, ʻo fakahā lahi ia. Wow. Tāmateʻi he tangata ʻa Sīsū Kalaisi. Hili ʻa e ʻaho ʻe tolu, ala mai leva e ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻo hakeakiʻi. Pea pehē ni leva e fakaʻosi ko ia ʻe Uesi he veesi 40. Pea tāmateʻi ia, pea hili ʻa e ʻaho ʻe tolu pea ne fokotuʻu hake ia ʻo fakahā lahi ia. Mo ʻilo taimi naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū, toe lahi ange ʻa e meʻa naʻa ne fai, toe lahi ange ʻa e ngāue ia. Tāmateʻi he tangata, kae fokotuʻu ia he ʻOtua. ʻOi, haleluia. ʻOua te ke tokanga ki he meʻa ʻoku ke fou ai, he ʻoku laveʻi pē ʻe au. Tāmateʻi koe he tangata, tukuange ʻOtua ke ne hanga fakaava ho fonualoto. Tukuange ʻOtua ke ne hanga fakamoʻui, fakatauʻatāina. Tukuange ʻOtua ke ne fai ho hakeakiʻi. ʻE toe lahi ange meʻa ʻe fai he ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, ʻi he meʻa ko ē kimuʻa. Haleluia. Taimi naʻe toetuʻu ai ʻa Sīsū mei he pekia, naʻe tō atu ʻe he mana ʻi he ngaahi feituʻu, tō atu e fakahāhā hono māfimafi, tō atu, ʻe tō atu ange meʻa ʻe fai he ʻEiki, ʻe kāinga. Ko e fakapulipuli ki he moʻui ikuna, mo e moʻui lavameʻa ʻe 2017, tā ko eni. Tuku ange ʻOtua ke ne fai hotau fakanofo. Tuku ange ʻOtua ke ne fai hotau pani mo e tākai ʻaki ʻa e lolo, e mālohi e laumālie, pea mo e ivi fakaʻotua mo e mālohi. Feituʻu kotoa pē tau ʻalu ki ai, tau ʻalu fai lelei, fakamoʻui, fakatauʻatāina, lotu ki he mahaki fakasino, kakai faingataʻaʻia, palopalema. Tuku ange ʻe kāinga ke tau fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻoku fai he ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Pea naʻe ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Haleluia. Ko e stop ia ke tau ʻalu pea mo ia he 2017. Fakapapauʻi ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻOtua. Fakapapauʻi ʻoku ʻiate au ʻa e ʻOtua. Fononga monūʻia ia. Fononga tāpuaki. Tuku ange pē ʻa e kakai ke fai honau tāmateʻi. Kae tuku ange ʻOtua ke ne fai hotau hākeakiʻi. Te tau lavea mei he tangata, kae tuku ange ʻOtua ke fai hotau fakamoʻui. Fai hono hilo ʻa e lavea ko ia. Tuku ange ke tau mate mei he tangata, kae tuku ange ʻOtua ke ne fai hotau fakamoʻui. ʻIo, tutuki kitautolu fakapipiki he kolosi, kae tuku ange ʻOtua ke ne fakaava hotau fonualoto ke tau come out. ʻE hoko e 2017 ko e taʻu ikuna. Ko e taʻu kafakafa, ko e fakapulipuli ki he moʻui ikuna. Pea ʻoku ou fakatauange mo e ʻOtua ke hoko e taʻu ko eni ko e taʻu kafakafa ia ʻo ʻetau fononga ʻi he ʻEiki. Hangē pē ko e pōpoaki talamonū ʻo e 2017. ʻOfa ke mou maʻu hotau foʻu monūʻia. Pea ko ʻetau monūʻia, ko ʻetau tokanga ke ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina muʻa ʻEiki tokotaha kotoa pē pongipongi ko eni. Langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.